Una vez hecho esto, ya vamos a empezar a remover todo lo que tenemos que hacer, pero miremos esto, qué cochinada, tiene bastante sucio y los rodamientos también están llenos de pelusa, así que vamos a limpiar también todo esto. Aquí está el blower nuevo, esta es la pieza metálica que se despegó y que están dando por un lado y el blower por el otro. Entonces de esta forma no seca y vibra, así que manos a la obra. Y aquí está, como pueden ver, el blower está girando, pero la pieza metálica no está girando. ¿Por qué? Porque ya se despegó, se cuarteó, se ablandó el pegamento, entonces hay que reemplazarlo. Aquí está el nuevo completamente y ya instalado el embona hacia el lado izquierdo, no hacia el lado derecho. Esta es la pieza que se dañó, la saqué con Dremel. Usted lo puede sacar con su herramienta que más le parezca, pero el Dremel le ayuda bastante. Y aquí está la secadora completamente limpia después de ese